hiam, kông đŏk. Hă? Kông đŏk anai hiam. Mă djă thâo. Ka thâo. Ih, tŏ bui tơngai dih anŭn. Kă kiăng bui anŭn. Anŭn, anŭn. Anai pô ăm ñăm ñu anai. Ƀơ̆ng tơi, hmâo hra, hmâo ngŏk, hmâo hơget, ƀơ̆ng glư hơnŭn đĕč. Ia mih ñu hmâo, hmâo. Pă ia mih gih lĕ blơi ia mih pă. Klă măt. Tastes like crap, probably. It's not salt. Yeah. Ơ lah, brơi ñu ƀơ̆ng ñăm kơ anai čuă. Look at this. Ñao, anai ngă ñu mơnŭ, ñu mơnŭ, ñu ngă bui, bui, ñu mô, ñu mô, ñu anai ăm, ăm, ñu anai ƀơ̆ng, ƀơ̆ng, ñu sĕp sŏp yơh, hrơi anai. Klŏk, ăm ih si pơi, pơi pơtam anai, ăm pơi klơi đàng hoàng. Hàng Thái hả? Ơ, lĕ ih. Anai sai, sai, sai đôč anai. Pơkiăt lĕ ih lĕ anai. Păk tap tak anai. Gun jina đôč. Sai soh đôč anai. Ih lĕ pơkiăt anai. Keo tơi. Ñŏp, ñŏp. Ƀơ̆ng anai, ñŏp anai, ƀơ̆ng anai, ih. Hrơi anai mì free brơi ih. Kơ dih mơ̆ ră. Ua, ah, ah, lah. Al, al, ih. Outdoor. Bah bap đih, mă sai huă. Ia, hmâo, gĕt hmâo. Thŏng pơ bơ̆n rih prăk ih mơ̆n, tơ. Anŭn plei. Hiam đơi nŭ anai, anŭn anai boh anai pơrpah. Anai đŭng nŭ anai anai. Hiam kơ lĕ pap kơ lĕ. Thâo măt anai ta ƀơ̆ng mơ̆n. Ƀơ̆ng mơ̆n, ƀơ̆ng kă. Ia ñu kă kĕ anai rai. Kă ñu boh ñu pơr lĕ. Kă thâo anai. Thâo tu bla. Thâo tăk ñang ma bio. Phải mă, rĕ ƀao mơ̆n bơ̆n. Ê, mă rĕ ƀao, mă ƀao tơ̆ng mơ̆n, tơ̆ng mơ̆n lŏng tơ̆ng bơ̆n. Kăt keng dŭk anai năm čang mơ̆n. Mă rĕ. Dŭ. Čang tua tua, čang klâo klâo. Anai, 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 boh ñu kren anai, anai. Ơ, ƀơi đam lah. Anai, anai, anai. Hiam đơi. Čah dua wơ̆t ih mă anai boh soh rĕč. Dua klâo ih, klâo, klâo đĭ anai. Ơ, lŏng hmâo ngă. Ơ, anai ƀă lĕ hmâo sŭk pô. Anai kâo sŭk kơtơ̆ng. Kâo lĕ tañ yă thê, tañ yă thê anŭn. Kăp ñu rai rai anŭn hmâo mai. Boh soh rĕč. Kai biă hmâo kơtơ̆ng. Anai kâo kuai ăm anai anai, anai kơ ngă wĕč ñu anai anai, ăm anai anai. Anai anai. Hĭ hĭ, ñu pui anai pơđam đĭ. Anai, ñu pui đàng hoàng. Anai tơ čăp đĕč anai hă, bơ̆n hă. Hlơi čang liên lạc kâo hă. Čăp đĕč, kâo hmâo pô khăp ôh. Ơi anai kar kaĭ mơ̆n ơi anai. Tŏk ngek ơi anai. 25 tuổi đôč. Thâo thâo ăm ñăm ba gơ̆ anai nă. Nă ăm ăm ñu nă sĭ sĭ kơ ñu rŏ. Phara đe khŏm lŭk anai nă. Vancouver họp tăk khŏm lŭk anai. Ôi. Hlơi anai ƀăng ñom anai hă? Ñom samơ̆t. Nao abih ñu, nao abih ñu tơ mi huĭ. Blơi mơ̆ mi păn sĭ ta. Ñom anai anai. Ñom năm puăn mi lĕ. Kar ih hĭ kăp kŏ ñu. Ih hĭ kăp kŏ năm puăn pơla čŏk lĕ gŏh. Kơ ră, nă mơi čoh klang hmâo, čoh hơget hmâo ră. Nao ruai prăk, ruai prăk kơ ñu, nao sĭ sĭ kơ ñu. Thâo lĕ tah. Hrơi anai anai, yang hrơi hiam tơ mĭn. Tơthă rĕč ang. Bơ̆n tơ ƀô̆ mă mơñam anai ră. Čar lĕ pioh pơ anŭn, čar lĕ pioh pơ adih anai. Kơ pioh, kơ pioh anŭn ča, hŏ gleh anai jah hơget hă? Xe truck ñu kơ dŏ lĕ pơklot anai mơ̆n. Tŭk, tŭk, tŭk bơ̆n čoh ñăm lĕ ră. Anai nă, ăm ñăm nă, bơbiăk. Anai nă. Jŏng ăm pĭ klui anai ih sĭ dŏ Việt Nam yơh, pơ anai nă. Pơđăm đơi, anai nă nă. Ôh, săp lah. Ƀuh mơ̆n. Ang lah, pur, ñu hmâo pur. Hmâo pur arăng huang. Ha. Pur anai mơ̆n, ñu ngă pur anai lah. Pơ anŭn lah. Plăč. Anai bắt đầu anai kơn. Biah lah anŭn huang. Jeh. Wa biă biă đĕ, kơn dơ̆ng kơ tŏk lĕ lăng video kơn. Klăm kơn, klăm kê ƀuh. Tôm anai rai ngui anai. Blơi mơ̆, blơi bui. Nŭ tôm grê mơ̆ anai, pĕ pluh grê nŭ. Bui hăng grê, mơ̆ hăng grê, hrơi anai. Liên hoan lĕ Canada. Bui biă ha ñu. Kơtơ̆ng lĕ. Hă. Bui Aron. Ta ƀơ̆ng mơ̆ ta anai. Anai yŏng wĭt ñu anai, ăm ñăm. Ƀrư̆ ƀrư̆ thâo ăm ñăm yơh anai. Klŏk. Klŏk, ƀơđăp đih. Anai ngă ruăt prăk, anai čô ñu anai. Phara, phara. Kơ tơ̆ng anai. Kă ruăt ôh lĕ anŭn. Thâo ƀuh tơ̆ng mĭn anŭn ngă kơh lĕ anŭn. Prăk pŏk ñu mă tơ kuar kuai anai rai ƀuh ta lah. Anŭn ñu anai thâo đĕ dăp. Prăk pŏk anai. Jơ̆ rŏ mă pơkŏn anai. Yơh, anŭn anai bui rŏ. Đơ̆t, đơ̆t bui. Ñao. Jang blơi wai đah huang. Anŭn lah ñu lah. Gih kă ngă, gih. Gih tui, gih tui mơi biă. Gih kă ngă anai, gih năng tui, tui biă. Mơi kă ngă lĕ ƀô̆ plai lŭk anai. Mơi kâo ƀuh phim hmâo ngă anai. Hmâo hăm jet anai gih prơi ñu anai. Hmâo. Anai, ñu hŏn ñu lĕ. Anŭn ngă hrăm ia anŭn lah, ñu djơ̆ biă lah. Thâo ngă hrăm ia mơ̆n hai, jet anŭn gơ̆ hai, čăt gơ̆ hai. Jet anŭn koh anŭn anŭn, pơprơi ñu mơ̆n ta. Pơ mĭ weng ja anŭn ta. Ia đơi. Hŏ, hrơi anai ia tăt đen. Ê. Anai tih Aron anai, ñu nao hlâo rơngiăng anai anai. Bră brŏng, anai prăp met glaĭ yơh. Gĕt kơ anŭn, brơi glaĭ dơ̆ng. Brơi glaĭ ia mih dơ̆ng, ia hơ dơ̆ng. Nao mă. Hơdeh kơ ñă đĭ ră đĭ anai anai. Đĭ tơ anai anai. Hă? Anai, mơ̆n kâo pŏk ră ƀăng anai. Anai. Đĭ anai dơ̆ng. Đĭ plah ră đơ hơr, đơ hơr. Anai. Đĭ dăm ai đŏng čin. Anai ñu mă ƀăng sĭ tai anai. Mĭ Thiệu đĭ hă čô ñu pơ anŭn anai, hă ta. Kâo hmâo čŏk ñu ta. Kâo hơni, kâo čŏk ñu. Mĭ Thiệu đĭ hă čô ñu. Bye bye. See you. Blan păn dơ̆ng, mơ̆ rai bưp kơ anai. Yă hơi. Pha ană ñu anai hmâo dah, jing hă. Pha ană ñu anai hmâo dah. Pha ană ñu jing anai. Lĕ mĭ mă weng ah. Pha brơi ană ñu 20 pap kơ anai. Pap ană ñu anai. Huai, đu, anai. Hăn tam ngă lui, yă, ña thư năng mĭ anai. Pap ană ñu. Bye bye, yă hi, see you tomorrow. Đi đi. Glaĭ, mơi anai mơi glaĭ hlâo mơi. Glaĭ hlâo mơi, mơi. Alah. Anai hrơi anai pơđam mơi. Ngă pơ sang, ngă mĭ năm wă sang pơ. Hê ha. Arăng brơi tŭ yua, pơ anai ta gĭt ngă ta pô. Hăk kơ glaĭ, glaĭ kơ dŏ gleh ta rơ̆t. Pơđam lah. Kar yan nă tai nă hlĭ, rơ̆k nă pơđam nă. Al, al lih, glaĭ yơh. Rai dơ̆ng. Ta mơ̆ng krao wĕč ñu ƀơ̆ng dơ̆ng. Lah. Thằng Čin rai dơ̆ng. Ƀơ̆ng drah dơ̆ng. Ngă wĕč drah dơ̆ng, mơ̆n hloh. Ok, kâo tăm yơ̆ng tơ anai yơh, glaĭ yơh. Bye bye. Nô bah hă? Private quarantine, like, without, no trespassing. Kă ñăn đôč anai. Nao kah mih ñu anai. Kơ dih, kơ dih. Kơ dih, kơ dih ñu. Anai ñu ta rai, ta mŭt, mŭt mơ̆n anai ta quay. Quay. Ngă pơdô. Pơdô ƀu sĭt. Kơ anŭn, kơ anŭn ñu anai. Ñu ang tăt phak anai. Mơi rai tham gia anai. Ñu ta kơ dih ta, glan kơ dih ta. Thôi. Anŭn anai ñu nước mơ̆n anai, yang ngui ti kơ yang anai dih tăm. Tăt anai, kơ rai ƀơ̆ng gruĭ. Rai ƀơ̆ng gruĭ, rai em tah pai. Ang đơi, rai ƀơ̆ng gruĭ anai, rai em tah pai. Thâo mă mă, mă grai anŭn. Ngă rai em tah pai. Ang al, al. Lah. Bơ anai tơ weh ñu wă. Ang đĭ rơ̆k anai. Ơi. Gơ̆ ñăm ta sĭ tă yơ̆ng weh ngưt kơ tơ̆ng. Ơ lah. Thâo ră, ta čơ đơ̆n lĕ. Kơ anăk anai anai, druah anai. Druah, druah. Druah ră. Wah rŏng đĭ kơ lĕ hơbŏng đĭ. Kâo wah rŏng kơ anai. Kơ anai. Tê. Anai mơi anai mă glaĭ rơtăt nô mơi anai. Đŭng ƀai ñu anai mơi anai anai rŏ. Druah, djơ̆ sao. Ih hmâo druah ƀai yă thê, mơi hmâo anai. Ră, hiam tăt đơi ră. Ƀuh anai lah, ƀă lah, glai ñu lah, ih si pơtan nô. Mă, al al lah, ak lah. Hư, ak lah. Meo ră. Hial măl lĕ ƀai, hmâo nô nê ñu. Đuaĭ ôh. Đuaĭ, đuaĭ, đuaĭ ôh. Glai, glai apui ƀŏk anai mơ̆. Ngă đi. Nao pơnăp tơ̆ng. Mơ̆n, mơ̆n ta ñu ta. Ang al, al. Anai mơ̆ kâo lĕ anai, yă Ron anai, yă Kai yă Si. Bar sang mơ̆n anai, hă, bar sang. Hă? Ƀuh hĭm. Mơ̆ ta ƀing hua arăng klơi anai. Ƀuh klă anai nô. Ơ, ka hăng kơ ƀơ̆ng gruit hă. Ih si hrơi ƀơ̆ng gruit hă. Pơđam lah. Hă mơ̆n đa. Ƀuh čih ôh. Ƀing tâo ñu anai nă, ƀing tâo ñu nă. Ataih lĕ. Kơ tih ñu nă, ƀuh ta lăng lĕ nă, kơ anai, anai ñu, kơ anŭn ñu nă. Anai kơ anai jĕ đơi, tih, tih nô lah, tih, tih nă. Tih anai yang parking nă, parking apa yơh. Nă tâo đĕč nă, čah kiăng. Ak lah. Blĕ đang ngă nô, angkat đĕč nô, kơ anai nô. Atâo ta, atâo truh ta anăm nao rai ta. Tâo kơ ƀuh kač ñu nă hă ta. Pên sĕ ñu thăng răn tih ta, ta. Ñu thăng răn tih ta, ñu răn ñu rai. Ta ƀu ñu. Lă mă đơ̆ng. Anai lă ia yul. Klăp, kơ ơi. Ngŏ ngŏn đĕ anai. Sô lĕ. Kơ sai sai kan, mơ̆ ba lĕ, mơ̆ ba rin, mơ̆ ba glĕ ba. Mơ̆ ba ta ba grê, ba ba ui ja. Lăng lăng ba. Sang ih hi. Kĕt ñu tŏ đa ok ñu lĕ kĕt. Blaj, tơrô. Ui, ăt nao dih ăt lah. Blaj. Hrơi ăt kơ hrơi. Anai, anai ăt dih. Ruai ñu ăt dih lah. Bắt đầu ră anai ăt nao soh kơ dih. Ăt nao soh đôč. Nao anai pơtă dih. Ruai hrăp ñu huă ča biă mơ̆n. Ñu hmâo rai djơ̆. Ñu hmâo rai djơ̆. Kơ juăt nao rai ih si tơ̆ng lĕ juăt ñu, thŏng răn tơ̆ng rŏ kơ, thŏng răn rŏ juăt. Juăt. Ăt dih, anai, anai krăn tat anai. Anai yơh, anai, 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 pla mŭn anai, pla boh anai, lăng khă ta rai ƀai. Ia, soh tơm čar. Ôh, ñŭk xe. Xe mơ̆ răm yơh. Thâo đuaĭ lah. Hăng ia. Pakiat anai sang. Ama ia ñu. Ôh, đŏk. Nước. Ta ñu kruh krai. Ñŭk anai dah mơ̆ răm ngĕt ôh. Ñŭk đôč. Klŏk mơ̆ng ñŭk anai mơ̆n. Tơl hyu đĭ anŭn rưm anŭn. Ia. Klâo blan kơ Thái, klâo blan kơ Thái. Ñu kual adih anai, ñu mă su lĕ. Ta nao pơ thơ, thơ sa lĕ plŏng, plĕ ñu phrâo dơ̆ng ñu hă. Ta tŏ tơ̆, tŏ tơ̆. Ñu ngă anŭn, ñu ngă gual leh, ñu hiam ta. Tŏ tơ̆, hiam. Ta mơ̆ng klŏk mơ̆ng ñu. Ñu yă goh. Ñu ta sĕt. Bắt đầu thử nè ta. Anai kâo kuai ih hĭ anai, mơi dŏ guan teh răm. Teh rô thâo ƀat đa đĭ tơ anai. Dơ, teh mơi răm anai, kơ anai mơ̆ djăp yơh anai. Lu kơ lek, anai teh khâo sang ƀơi anăp anai. Plơi ih hĭ lĕ kơ blơi sang dua boh ñu lĕ. Blơi thuê yang boh, blơi dŏ boh ñu lĕ. Sui đơi plơi ih hĭ anai, răm lĕ teh mơi tơ̆ng. Čăk kơ đĭ brơi, ak mơi, răm ngă tơ̆ng pai. Ôi. Djơ̆ ta, djơ̆ ta, djơ̆ ta, djơ̆ ta. Măt tat đơi. Ak tơ̆ng tăt đơi čư̆ anai, anai kâo čŭp mơ̆n ta čư̆ anai ƀă dah. Anai tiếp tục tơ̆ng. Anai kâo kuai kơ kâo pô tơ̆ng anai, ƀu ƀôk, čem mơi răm. Anai hŏ, čem mơi răm anai. Anai kâo kuai anai tih anai pô ñu kơna rô. Rô kơna tih ñu. Či sue đơi. Mơ̆ng ñu rai công an mă ñu. Phạt ñu, tơ̆, 30. Anai tơ̆ng răm hă tơ̆ng pai. Sui. Rai anai ƀĭ dah, rai anai. Răm rah mă rah pala djă tih lĕ. Tơ̆ng kơ ak anai nao. Kâo kơ anai biă, rai ti tak lĕ kơ ƀuh lĕ phim mơi. Teh mơi răm. Djă biă. Guan ih hmâo ƀăng. Guan ih hmâo ƀăng mơi. Năng tui, năng anai yang kuah hơmpă hơmpă. Kơ anai blơi xe jeep, anai anai thâo kơna tơ̆ng. Blơi xe ră anai, blơi xe jeep, mơnuih thâo. Kơ anai iâu yang kơ ƀu thâo kơna anih ƀơi ƀơi. Đa či iâu pă. Kâo pơkrei lĕ soh kơ anai ƀôn kâo pơkrei lĕ. Anai ƀôn kâo pơkrei lĕ. Ak al, ak al hă. Yă, kiăng yơh kơna tih anai, ai ñu. Či ƀă kian anai čua huă ba sai ba ƀơ̆ng ba ñăm ba hă ta dah. Hlơi. Biă lĕ ih ñu dŏ ruăč prăk. Huă pă hă. Či sue đơi anai anŭn. Kâo kuai tui anai, ƀĭt mă kâo kơ pih yơh. Kơ puih anai pă hă, kơ công an mă. Yang lĕ čơđai kơ đơ thŭn anŭn, yă yơh tă, yơh tăn. Yơh ba pi đơi, yơh ñu. Puih tŏ, puih tŏ, yă yơh kơ miền Nam tui sep ôh. Kơ đơ thŭn anŭn. Kâo kuai ih hĭ anai, pô khâo sang blơi ia mơñum. Teh mơi răm. Kơ, rô tŏ tŏ. Thâo thâo ih, yă yơh. Thâo thâo yă yơh, kâo mĭn ñă yơh. Ră. Thâo thâo phục vụ yang mĭn ih. Wah, ih. Phục vụ yơh, ih phục vụ. Kâo mĭn ñă yơh, kâo ngơ̆t anŭn kơ lĕ pô, ih yă yơh čăt čăt, hmâo điện thoại đing mĭn. Djŏp ƀĕ anăng kơ ñă pă tơ̆ng. Blơi ia, mơñum ia. Ia, ia čê. Ƀai, kâo tui anai pih ƀit, mă kâo anai. Măn ih. Ih. Ia đeh. Ñă. Huĭ ñă hĭ mĭn thâo sep pă. Ôh hmâo phôn, ôh hmâo hơget ơn. Mă năng apa, yang ngă lĕ kŏ glô ta, čui, djĕ lĕ gah sang djĕ ñă. Pơ anai kơ rơkai mơ̆n anai. Hŏm lĕ, kăp sai. Hŏm lĕ nao pơkian yơh. Ñit anai ai tăng yang. Pih tâo. Čăm đih ƀơi anai. Ê, ñu ngĭt ơi, ƀu yă ih. Ada, ada. Anai hŏm laih mơ̆ng Vancouver, hŏm laih mơ̆ng Kamloops. Dŏ krao anai yang bar thôi. Ôi, dah, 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 ôi. Leh, leh. Hă? Ngă ƀu thâo. Hơi, anai ang măng anai. Ta, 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 ta ƀuh anŭn. Čang anai, xe kéo anai ta ƀuh ƀă ta. Sang kơ năng sân bay, năng rơdah jĕ lĕ, kơ đĭ tai. Rơ̆k anai hiam tăt rơ̆k anai, anai glan anai anai. Ê, hiam đơi. Rơ̆k anai anai. Lĕ, ê, anai pơtao rơ̆k. Đăp đơi hiam anai rơ̆k anai. Wow. Đuh tih yơh, tih răm ka thâo ƀuh tih keo anai. Tŏ krăp rơ̆ng krăp kĕt đĕč anai. Tih anŭn. Đưr. Plei anet neo anai, plei Soken Lake. Soken Lake. Soken Lake. Loken Lake. Lăng hă, kâo čŭp hă. Ô, hiam lah. Đơi hiam. Bră. Tŏh tơ̆ ƀơi lah răm lah, kĕt hmâo tơ̆ng. Ta su lĕ gơ̆ pla pla tŏh ñu plŏk mă kơ, tŏh tơ̆. Yang mă ñu, mă hla ar. Klo pơtih. Thâo ñu čĕt. Nah, ta iă mă ñu hăm. Iă. Yơh, xe kéo thâo ƀuh ƀă, xe kéo, leh. Djuai ñu anŭn lĕ gơ̆ răm. Đĭ glư mơ̆n. Mi klĕ mơ̆ng Kamloops yơh, klĕ mơ̆ng plơi Ahi đơi. Quay kông yơh, anai tăp pui yơh, klĕ Vancouver yơh, dua hrơi mi dŏ pơ adih. Dŏ Kamloops. Anai hlăk kơ tơlơi kă gao, tơlơi thành phố Kamloops ôh. Tơbiă. Hiam đơi highway anai lăng. Anai biă đơi mơ̆ng Kamloops anai, anai, ñu anai thành phố Kamloops yơh. Yar. Mơguah anai, klĕ. Tơbiă ta hrơi yă, tak anai. Sŭk. Mơguah anai hiam. Bye bye, plơi Ahi. Hiam kơ jăn kơ păn păn, păn tơpăn dơ̆ng bŏp lĕ. Lăng kač hă, kač, Kamloops anai anai. Highway Kamloops anai. Lăng anai, hiam tăt dơ̆ng. Jră. Anai. Marit ơi. Pơ anăp anai. Kâo ngeh lĕ ga Marit anai wơr bĭt. Klăt anai. Anai, dua dŭk Marit yơh anai, anai. Klĕ Vancouver yơh. Anai, anai, kanh, anai, Canada anai. Dŏ tơ hiam dŏ. Highway anai. Ñĕt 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 ñĕt. Highway. Apa, apa? Ngă kra lĕ, đơ̆ng lĕ, đơ̆ng lĕ. Ia, lĕ. Wai, wai, wĭt ñu, kơ anai mă, ră jĕ hơwăt. Thâo. Rơ̆k. Wĭt glông đĭ đĭ. Ô, ga lĕ ga. Kâo lĕ, ta ga lĕ mĭn ñu anai, anŭn ñu đĭ jŏng đĕ. Ñu čang ană čuk ñu hơi kơ rŏ kŏ. Čah plĕ kơ. Čang čuk. Mă wơ̆t anăm čă ra ñu anai. Mă wơ̆t đĭ ñu anai. Thành phố Marit anai, dua dŭk Marit anai. Thành phố anai lĕ mă djơ̆ Yan Hlip mă dua koh mơ̆n. Yan Hlip. Koh Hlip thŭn anai dua koh čuh pô koh ană nuih. Yan Hlip ñu dŏ kơ koh ia. Ñu, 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 ñu. Ră, dih mă lĕ ră. Pơblan, pơblan, pơblan dih, dih anai, dih anai, dih anai. Blai, anai. Kla kla anai. Bơček anai. Kla kiăng. Yơh. Čang sĕ mă lĕ. Hlâo čơ̆ hmâo kơ ia ta ih. Ih, năng nao rŏ. Tŏ năng nao thul lĕ. Kơ thâo ih kơ ôh lah anai, anai pơ anăp anai. Ơ lah. Lah anŭn jĕt mơ̆t dih lah. Kleng khăp thul. Blai dih mă lĕ. Hei. Tih pơtao pơ anăp. Čăm mŭt hŏm biă anai. Hei. Ngra pô đĕč, čuăt ia ƀu. Johnny čuăt ia ƀu. Đĭ mlam hăm. Mơ̆ ha gĕt. Bơdap anai. Dih rao anŏ ñu anai, dih rao, dih rao mai, anai dih anai. Sang dih anai. Anai rao ta pô, ƀuh, hmar ƀu ia ƀu lah. Bơdam lah. Woo. Anai hă, hmâo ƀuh ôn. Rơmă čơđai, anai tih kơ hă. Krŏk anai, anai čar krŏk anai. Ƀơi anăp anai anŭn, kŏ ñu anai anŭn. Čir čar muah ƀing rơ̆ng kơ̆ng. Kơ đĭ pơ anăp krah đe anai ñu anai. Sa anai ôh đuaĭ ôh. Ơ, ơ. Jră. Jră. Lĕ mơ̆ng Khăm Lŭk ê, so tê. Gah tơ Silawat anai. So tê hơtơ ta. Jră ê ta. Anai, kreh hăng kâo ê tơ kơ. Anih blơi mô dih hlô, klŭt soh đôč. Khŏm lŭk. Kơ nao pơ hua tai arăng lŭk. Wai tơ anai yơh. Anŭn pơtô ñu tơlơi. Bai tơ anai hŏ, ayŏng adơi hŏ, anai kiăng yơh, sô tih anai biă kiăng yơh. Yă thê, rao hăng anai nă. Rao klao ñu. Yă klao klao angin. Yă ƀuh yă klao tang. Bih yơh, bih prăk. Kơ prăk yơh. Sô mă, sô tih, mă gơ̆p ñu. Al, al ê. Ê hi lĕ. Ê hi ƀu ƀăng ta. Tih, tih, glĕ, ê, glĕ, ê. Apa? Năng. Sorry. Ñu ƀơi lem. Tua sorry anai. Glĕ mơ̆ng plơi Ê Hi anai. Lĕ. Tih răm, tih hlô goh, plơi anŭn. Plơi glŭt soh đôč. Ră, roh tua sorry anai. Soh. Alah. Tua dŏ čin anai. Tui, hai măk hai mơ̆ng ngă lĕ. Alah. Sorry, wala cek pun sorry. Wala cek, eh? Bai pơpi tu bai lah. Năp anŭn, eh? Năp anŭn. Hă? Anih nang thi dih, dih. Sorry, ah. Rơ̆t, rơ̆t, yơh, yơh. Pŭk tih. Kơ lŏm tih. Pŭk păk tih. Sa bla tơ weh, ñu weh.